Malongari Christian Kachingrum amai inglong sarpo long sai kedeng. Karbiaron ating pen khoiteron aphat rong asar kebat. DFO Ranger pen BO atum Karbianglong Autonomous Council aphan kilang plodajok non puanta me thanga sai che claim klesi ari chi hinvet Arju Itha Karbianglong Tourism Department pen kapatir pipon kecheng si hirjir ki hirka chepate amaya phan kaddu kawe including inside et pen angdum kiti angdeng mate final along an ka chepate dunlong jetuma menki lapu henlo Rohan be kolom sing ing hierong volong komaji ke clarteron langhan sarthi teron arong dongkamukam Boloram rongpi langteng teron arong den arong Songsar timung jongthung lunse timung arong den arong Rupsing teron langmek ang teron arong hamren nijang Karbianglong Sanjay rongphar den arong Subhas kiling khelan terang arong borpung Bijoy ronghang sarthi be arong kolonga nijang Karbianglong Prabhat rongphar porton rongpi arong den arong Burasing phangcho sabor lekthe arong sangti langso Khonsing lekthe rongchingri hanjang langso Mongol singkro langkimi monsa ingtiarong socheng thenta harsingkro jirikindeng nijang Karbianglong longkiri rongpi denarong sedengkro sangre ingtiarong puloni moniram phangcho amri nijang Karbianglong dipen ronghang cherop tokbiarong dokmoka khorsing terang kurna singnararong dokmoka mondo singbe inglong cherop dipu rupsingkro krosai sayarong dhendagap longki inghi langparpan kroarong socheng nijang Karbianglong samprikimi phangcho hanjang langso boleswar hanse han lokrok nijang Karbianglong sampri timung dongkamukam rongbong terang patoram timung arong koilamati nilip theman recho ejang bura rong piarong den arong Kardom pinia daba birta long penili sami mirina hansepi pini birtang ton pen arjuponik tha Nilip MEC constituency ke parlo koilamati hawar pen kahilo kilometer split cap so se sarihuti pen borlangso ahoilong borsupon mate inglong sarpo anglong aphuchong kangtui nayalong thengparpan ke parjabalong monduli sir cap chilang pet pen ke pan ke pangthera sai ke deng ni hanglong ri baptist kajalang amai along ri ke parlo angkang therepo chiklo ni phai keparni ada por phainer kebra achitim apor pen Malongari Christian Kachingrum amai pen paterpi ponsi kedam tang surihini raing korahini aningkan pen kaddu kawe chilang pet pen labangso inglong sarpo anglong aphuchong along thengparpan somponlo labangso dim ke aprang prang ke laso anglong along lo thenghan kachuri dam kedam atum therememi athema hadak kedam hu jesemet pet ke hadak lam juno lam kanglit lam kangther lapen barpi barso chitilong le lapen mang humang ramte titik lapen Ladake teke sarpo ke doa dimlo teke ang thorta thetando laso inglong sarpo anglong along thengparpan somtet pen piniani anta thang phere meme ang thek avilang thengparpan ke parjap adunga rai malom ke palang meji aphan aliracham ki piponji aphan miraberi koveberi thesoberi lapen asonason athesere hemphwa beri kapinchongji aphan monduli isi pen bang kep chitong donsi ke pan ke pangthirasai klemponlo Labang sohut ka chitong dun bang pharui si so se amithang ahemarit asai dore puwai phisatami saimi senpen claim pachun ponlong pamilu Lasinon prabjin pen labang so inglong sarpo hempho birialong kidam kewang lapen towar misen akinang sotnai dolang lasi kumanhi ningke me bang kia bang pujong si do pulote nangrab dun thapusi chuningri padopon Inam det lapen political kiya tumasame tum क्या खादम के ला आदि बंग मिशन पेन उनन के क्लेम पनी फान पेन के चिराब चितो पे नगराब दुनी फान से नीतु महीन में समय मलोरी पेन में मेडाल ला पॉलिटिकल के जात मसमे नॉन पेन में पचनी पोंतलो Malongari Christian Kachingrum amai phu Simon Rongpi Kongchun bang Joel Singnar Dihin Rembang Khorsing Teron Pastor Dikon Manping ki do bang phua bang phiatum lapen ongdung arat chirap chitodun Labang so teng parpan I det pente itum Malongari long tame isi kaching thorang thek ta doji lapen kisu kyun I pen anta me kijok longji lapen mo aphia uvi tum ta me aprang prang ki claim atum ki claim te kang asin mate
pon lo pu ka pachi than long ya phan sinili tum la bangso atheng par pan e pon lo Chokiola pen Sonjit Kro Koilamati pen Samson Inki Karbing Long Live Lakha Krepli Korkanthi constituency ke parlo Artulang so hawara long kedo khoitero na phan Karbi Aronatang pen Rongasar bat pontang lo Rongasar kimi khoitero na tum Artulang so hawara long kedo Ningkaning koidolo bonsita khoitero na tum ke aprang kedo dun lake langlok so Chandra Singh Teron Mojadar arong alongsi dodun lo Bonsita Chandra Singh Teron Mojadar abang rong arjon kit he o mate kiding o lapen helo ong pu matha damsi khoitero na phan pini rongasar bat pondet lo rongasar khoitero na long ke dodun ahem tu natum lake heme jangre tekok tiki ya phansitami pini pen ke nangle chari chalon ponnon pusi rongasar Chandra Singh Teron Mojadar langlokso Karbi rongasar amaipu Joy Singh Rongphar Korkanthi KCS Kongchunbang Semsing Phangcho Borpung Sarpangri Asong Lapen Tarapung Rongasar Lapen Kithekiding Aman Pen Kedo Abang Kwabang Phi Lapen Pinangan Armuchi Tongdonsi Chinthong Rong Hang Atum Pen Arpu Pek Tekangsi Ingsam Jin Pen Mai Pajut Pon Tangte Phelangki Atum Athengno Nangge Pachini Don Alam Thele Angton Pen Arjupon Sinang Khoi terona phan asar barim nili phasina hok lo pini nili sipong talat phung iklo lapen ahiaren asuang nili pini pen ke thoniklo lase lasarong don suri don faru len do setap pacari nang pacalom nang pusi nili hin penabake num plak numbong pendang lok angton ke cibuci ya phanse nili hin pen alang le phan adai tuk pilo Kita tang ke labang so khoi teron atumen non sar ki juke nang lilo mikar matang te la ke enel la bangke nili mekar mane pu tu sorong mekar lo mat alang tu bangke pu along pen ke bang amat la dak nang dukok lo nili tu malong ta rong ke rong op ningkan throk phonang rong ker dun si nili su cikam nang kok lo nili so kacikam nili su kacikam ben se alang nang king thum si nili pansar barim nang hok lo angdeng ta angdeng tin dalang li nang humri lo la si atumi ana bangke nili hempen nili dak nang humri lo alang li sar ke chuya long nang humri lo tuwe sang lo pinia bangkalang le phan apun ke pacok acha ke pacok e aria se ke pacok ake nga se ke pacok richo apun ke the apun achak nili pini pen ke pila lang le phan News Desk Report Karbing Long Live Amar Jiwan Adawai Kinang Ji Atumaphan Isi Birta Kemi Bangso Adawai Non Ke Karbiang Long Pen West Karbiang Long Along Setami Long Pon Ikji Lapenan Parta Nangli na Hok Damde Hem Totlun Pen Nangli Hem An Nangke Pathon Kok Mate Home Delivery Our Sai Setami Do Ikji Lasi Humri Ignon Amar Jiwan Amar Jiwan Adawai Ki Chupensi Nomi Pugar Ting Buni Nida Kimilun La So Adawai Chu Cheko Geni Chuklen Thi Chudan Thi Pen Ke Non La So Adawai Ki Chupen Ki Common Theg Dupensi Nili Chi Theg Lo Nili Chi Klo Jam Ni Jom Thom La Somta Nili Long Lo Same Amar Jiwan Adawai Ka Channel Pen La Hai Ki Sota Nili Akiso With Dead Lo Clardak Pen Kachini Jiapan Troxy Highway Hini Trop Pho Highway Troxy Nerkapalong Humri Ignon A fashion show like never before conducting for the first time in Dipu, the headquarters of Karbi Anglong. A contest for the Fashion Icon 2023. Kalpana Devi presents Fashion Icon 2023. Ki Khobor Assam, I'm Aradhana Sharma from MTV Splitsvilla Season 12 and I'm here to give you all an exciting news that for the very first time a beauty contest is going to be held in a beautiful place, Difu. A beauty pageant like never before categorized include Mr. and Miss, Kids, Teen, Misses and Trans. Hosting for the first time ever at Dipu Town. Registration opened and the registration fee per contestant is only 1,200 rupees. Grooming dates are scheduled on 26th and 27th of March and the grand finale of the Fashion Icon 2023 would be held on 28th of March 2023. For more information, contact 70025 89558 60029 70261.
Karbiang long arlo joy ke pen ke long la ke sangti har long thengpi thengprang pen danglok ke ongdung ason long ponlo la sojok rada tumta methang anning hangaling ke klem ke dama jok sangti har long thengpi thengprang anta virang rangan si nang to koklo bang so putha Karbiang long autonomous council hin pen langpon si Karbiang long pen nijang Karbiang long arlo mesin pen sangti ke pa phurlong le de chi aphan ke dam tang there ni phai isia ni Karbiang long autonomous council pen hukum alo piponlo Karbiang long pen West Karbiang long adang machine pen sangti phulong lelo la pen machine pen ki phura kor anta ke ban labji mate ke sis eje phansi principal chief conservator of forest la pen Karbiang long autonomous council pen ke dam tang there poni phai ECR ni Karbiang long arlo ke doan a division along palipon lo Bonta a division 10 along a divisional forest officer ranger bentanglo BO atum Karbiang long autonomous council a hukum abang kor kede penajok ame thang asaya mo chikleng mang desi ari jihin red bapsi hukum madekta dirna bede bangso angthek lake bangso visual ke thek lom benta ranger atum DFO la pen BO atum ko ansi me thang asai ka chiklem tema bangke thek lom dang Aho, bangso visual lake Northern Range hong lokpet angkang along sangti ki phurwom a visual lo. Laso teng bulote forest asai kam kelang IEM mate CM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen forest asai kam aphan thangnap sodak a hukum kipi kabdera joksi DFO Ranger pen BO atum sitami KAAC aphan ari chimunsi paklang rong sonsi nang mandet lo. KAAC aphan ari chimun jongsi ke paklang hai bulote CM Dr. Tuliram Ronghang aphan si ke paklang lo. Lapenan parta CM Ronghang sanghu hukum ti kapate pekino Karbiang long autonomous council pen sangti ki pura mission doan ke pasi je aphan hukum ki bini pen ni ke am tengtang bonta DFO ranger pen BO atum mission ki rung dan kalisi mission pen atrak si sangti ki thabasai loksi lempon bonlo lasi Karbiang long autonomous council hin pen sikji ra hukum ki bonten lapen hukum ki patoi ti atuma phan tangsa agi rote Methang asai ka cheklem ja phan arhi ki kon de Phuloni pendir chuna rongpi Karbiang long nam Pakistan adet puthot International Monetary Fund mate IMF along $6.5 billion kachu hangthu Pakistan adet a economy piniar ni kangrai lapen kachilut atowar anathusi dampomlo Nona mata China de lapen IMF along kiram tang kido oajok preng anglong asonsi dotanlo. Labangso preng kido pigajok non kisungpik apor hutsitami kaprega det lapen IMF ahin pensitami kirap ke pajir don kangtung te asonsi dokoklo. Bonsitami labangso apor hut China det pen preng kachitu un edet adet Pakistan aphan $700 million an ke parampon thuji aphan kachiparai pon pedolo. Bon sa tami labang so kirap dun pen Pakistan ade bang Chinese rebelong la an so si arlo jang dun tu ong lo athima no por hut sitame Pakistan ade ke prengka chitu un e la pen economy kaching thur dun un jia jakong avilang Pakistan a government pen sai jok je pen katherak amek chibi nang koksi labang so lon China ade pen chodeng dun nang koklo Pinang ana por pen Pakistan ade long jang thuador ke so parpik Pakistan rupee aja kongke bob hormu hortar anam ke paso pen ki chenglok economy kiru asonsi thekpon longlo labangso economy ke parulong le deji aphan un an ke International Monetary Fund mate IMF pen $6.5 billion keram kachepalong ji aphansi bor ipon bomlo pinpur dame non China deralong keram ke thenai adela ke Pakistan henlo lapuan ang deng nang kile long loke China Pakistan Economic Corridor mate CPEC pu asai ke deng pona hut $7.2 billion ningkan surihinira kretroxy ahut preng dolo puthot ningkan surihinira krener cap aningkan $19 billion apreng an lelo lapen ningkan surihinira ingkoya hut an ke $30 billion an preng leroklo International Desk Report Karbiang long live Tang te pinia da berta ke lapan si kang ton poniklo